Mba'éichapa, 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 péina kóina na'áme ajúma hína. Aguerúma ñandéve ñande programami, pende programa enterovetéva pehenduséva hérava hína Ka'ay ha Torado hermano-kuéra. Pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, táva Coronel Bogado, Departamento de Itapúa, República del Paraguay guive. Jepytaso mbaretépe jime jeýma hína penendivéi ambohasáoma peẽme peteĩ abrazo ronque espalda, edición número 535 de Ka'ay ha Torado hermano-kuéra. Primera de Corintios la tema hína capítulo 1 jahopytýiko maimi. Jaikétama versículo 8 peina oĩngo peẽme peáko ipya'e'íta hína. Bueno, aguyjéke Pastor Sergio, aguyjéke si ojupiro'o ñande ñande Facebook-pe jarekóma ka'ay ha Torápe, upégui ahecha ko'ág̃a ohasáma hína Telegram-pe oho, oho chami WhatsApp-pe ha mba'e ñande videomi. Péa ko video ohóva ko ndaha'evéima hína Ka'ay ha Torá Juan, estudio de Juan. Ka'ay ha Torá, Primera de Corintios hína péa lo mitã. Eh, ya video corréma hína upéva rehegua re'ípa oñepyrũre mañeime a la par hína. Eh, muchas gracias aguyjéke Pastor Sergio querido. Bendiciones jo'a jo'a ne g̃uarã ne familia-kuéra, che hermano. Si tapicha nahakate'ỹi, oĩngo hakate'ỹva la ministerio, ha'e he'i ante lo valea, ha'e ojapo ante lo valea. No trabajamos para el reino, che papá. Así es, tanderovasa mba'ete porã ñande Ru teete, che hermano querido. Moite táva San Lorenzo de Paraguay mboypýri lénto moĩ ha'e hína. Bueno, jahechami mba'etekóigo a los queridos eh, angirũses. Eh, a los amigos. Eh, omyapesãia ñane rembiapo hína jahechami oho a las pintas moite Cháko ñag̃uahẽi. Saludo cordial a los pastores que nos sintonizan en el Chaco. Bueno, saludo cordial a ustedes ahí, a, a nuestros queridos oyentes, a los pastores de distintas congregaciones, ñanendu hína moite Chaco Paraguayo Taite tiko yma ñag̃uahẽse la Chákope, hasýpe og̃uahẽmíne. Bueno. Avei tapichakuéra omosarambíva hína ñane programa tetã ambue rupive. Eh, oiméva hína. Eh, ya eh, oreko grupo ha mba'e paraguayokuéra ogusta chupekuéra la Biblia jehesa'ỹijo ha mba'e ha upépe orrekorre hína. Eh, mai'ápe jareko eh, Pa'i Javier, saludo ndéve g̃uarã, ma'ẽmi. Fuerza. Ah, que vea. Eh, oñesuma oho ahí. Bueno, eh, sí, ostudia ahí hína, ostudia ahí ñanendie vea. Bueno, jahechami ave otro. A todo lo, bueno, a tuja pregunta'íma. Eh. Ha jasaludáta lo mitã la peme'ẽ pemboúma che la pende rerami ha moõpa peĩ ja ja enviáta peẽme la saluditomi che na che problemaiete se puede pa sí por qué no ikatu dedicatoria sí chami eh, ikatu nde eime tal ciudad pe saludamína che pastor fulano de tal congregación fulano eh, sí porque es un programa hermano anína la ñañe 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 mba'éicha tío ñañencuadra Jesúicha eh, es un programa. No, che no che la mía jeja'o jepe ape atransmiti hína la vigo la saluda tu pe pya'eteve Bueno, eh, mba'éiko hína la jarekomi ápe jaha hese ñande estudiomi eh, lunes a viernes, lunes a viernes sí, eh, kote día último la semana. Eh, eh, lunes a viernes ningo pe ajareko los hermanos queridos la programa jajapo chupe por edición. A veces rehendútamo sábado, domingo kue umía, umía grabación areve guaréma, a veces oñembohasa. Oĩ algunos hermanos hína orekóva eh, estudio de repaso de Juan inclusive. Ha'ekuéra ombohasa en muchos grupos ahecha oĩ upéva. Pero la péva ko primera de Corintios continuo ojejapo hína por edición jaha chupe de lunes a viernes. Así mismo es. Eh, si quieren pasar en la radio, bueno, che ndaikuaái, pero eh, mavave noñecontactái chendie. Pero si quieren hacerlo, adelante. Ah, eh, ndaipói ningún problema. Eh, pero hasta ahora mi, por lo menos péva ko emisora ndaikuaái. Pero esta otra sí, péa, péa sí, péa oĩ peteĩ acuerdo ha'ekuéra ombohasa pépe péa ko programa. Eh, chami dos tres veces a la semana, a veces che noĩ hikuái en vivo ya sa chavakue sabadokue voi ahí. Pero esta otra emisora, ah, si hay más. Bueno, y si quieren pasar, hermano, no hay problema. Javy'a tomosarambi lo mitã hína pues. Pero siempre pues sería bueno también comunicarse jaikuaa mba'e radio-pepa ñaĩ ikatu ijapo ijapo chupekuéra la jasaludami hag̃ua avei ha mba'e todo umíva. Bueno, jahechami. Sí, porque este, péa, este es, jahechami. Atlantic, sí, pero pépe nde, pépe ohasa, upépe ne ombohasa hína malicia todo en español. Sí, eso yo tengo conocimiento porque estamos en contacto con el, roime en contacto con el que hace el programa ahí, el locutor y operador ere Bueno, pero de repente me hay alguno orekóva una radio, o sea, amoĩ peteĩ kuri he'i che ija oveja, bueno, este es bueno, iporã la nde proyecto, que cuando tenga oportunidad él quiere pagar en una radio el espacio he'i, para que se pueda transmitir este programa, el estudio de Juan o uno de los estudios, puede ser de Gálata. Y si yo voy a estar de acuerdo, mba'épa de acuerdo, che hermano, péicha avisa, ¿verdad? De repente oĩ alguno péicha ojaposéva. Ha péva por ejemplo Ciudad del Este-pe ko hermano oĩ. Ndaikuaái che nde mba'e ciudad-pepa oĩ, pero ejapose upéva ha aipota lo mitã ohenduve. Ha ija ndéve peteĩ espacio'i algún radio-pe hína oreko voi ne programa ha emoingese upépe. Ñañemongetáne ha ndaipóri ningún problema, ikatu jajapo ko'ã mba'e, ndaipóriete voi problema. Che nañapone, che hermano querido, otra cosa ni pekyhyje la aipo plata jejerure umi che, che hermano querido mavetéva nohenoimo'ãi nde'imo'ãi péva ko ore cobra ore rombohasa haguére iprograma mba'e. Lo que sí es siempre sí, la ikatúramo ijáramo he'íva ku la ofrenda'ikuéra umíango normal, si es que se puede. A veces hendyeteírõ amolestamimi lo hermano mba'etekóingo oñeime hína hendy ápe. Ha ikatu ha ikatu ha nahániri paciencia. Sí, pero che ndamboprecio imba'eve ápe hermano. Eso sí ya una vez avisé en uno de los, creo que fue en Gálata upe araí aponguare. Oñevende, no sé si era CD, MP3 o mba'e ra'e, pendrive pe ra'e la prédica oĩva. Ha, pero che nda, upéicha namba'apóima. Yo no vendo mis prédicas. De repente si aparece alguien vendiendo mis prédicas, ustedes me avisan. Mba'éiko, porque umi a veces oiko ahí, che navendéi. No, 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 no es ese mi forma de trabajo, che. A veces ikatu alguno ojapo ha ovende ha oñebeneficia ha'ekuéra, pero che na, na, name'ẽi autorización para que se venda estas prédicas de ka'ay ha Torá o inyección de esperanza, ni uno de los dos. Repartir, sí, forma gratuita. Bueno. Jahechami jarekópio otro sugerencia hína ave respecto a... Ah, péango pe micrófono-re. Che disculpána upéicha los oyentes, sí añeme'ẽvo che en cuenta. Kuehe moĩngo péa jaaclaráta hína kuri ko tema. Ikatúrõ ha ijárõ peẽme ha perekórõ la micrófono porãmi. Ha ikatúrõ peruka che encomienda o si no la ofrendamíta jogua. A veces ipu vaipa, o sea, ogolpeaitei ha resulta ser que péa gueteri micrófono no'ẽ, ma ñembotavýta che. Peẽ peimo'ã che areko todo de lujo ápe, ápengo ikatuháicha ijapo. Oiméva ko hína la micrófono marca porãmi he'íva ku la osẽ porã nítidamente, pero ñame'ẽ agradecimiento ahí pépe ñane angirũ Pastor Sergio ojapo hasta lo imposible ikatu hag̃uáicha osẽ porã ha a veces ko norremediavéima ha'e ahí la osẽramo algún algún ruido fuera de lo ay, ay, ay. Ha pehechávo la che micrófono ko mba'épa pejéta ha ijárõ peẽme perekórõ algún mejorcito'i ha peimérõ a la pepilla ko'ã rehegua acústica kuéra oñopytyvõ avy'aiteíta avei. Áko py'aguasúi la jajapo hína ko'ã programa. Sí. Bueno, entonces añeha'ãta péva cuidar ko detalle péva de oiméva ko a veces ambojeiteíma la che jurúre o si no amomombyreteíma. Pero hay un problema también en los celulares, luego en otro, el micrófono se reconoce. A veces añeemociona, a veces chembohyvyraku lo oĩta ha ambojaiteíma la che jurúre, si no amomombyreteíma, o si no mbojeréma chehegui ra'e che ndapillái. Porque ajokua la che pópe ha o si no amoĩrõ upépe ambota hese la che Biblia ha aje'íma ho'a ra'e. Igustoimi ho'a. Ha pero upéva ko volumen che g̃uarã osẽ porã. Porque ese pa, el pastor Sergio oedita jey upéva. A lo mejor la nde teléfono-pe la, alguno-pe la pende teléfono-pe nosẽ porãi la volumen, pehecha, perrevisamína upéva. Porque por lo menos che aporandúva pende osẽ porãiterei. Puede ser que en alguno de los teléfonos haya algún problema de su micrófono o ndoikói la pende volumen oĩ bajoiterei, o sea, pare la osẽ bajo en algunos teléfonos, pero en general osẽ porãiterei la volumen. Ko che avisáta py, creo que Pastor Sergio he'íta py che la, porque che ahendu jey pe la editado, pues osẽ porãiteíma. Creo que algunos teléfono oĩ oñapolemá hína ha nosẽ porãi la volumen ha ndaha'éi ápe. Ápe upéva che areko en claro. Umi otro problemita pejéva che hína pe micrófono rehegua, puede ser, sí, ya che arreconoce. Bueno, jajapo juntopa la programa che. Che apreparado guare ko programa areko otro más o menos otro idea lento, pero ¿qué pasa? Que ndépy ndeikuaái la ejapóta otri programa, che py aprepararã en caso de que hay pregunta, aĩ preparado a dirigir hag̃ua la programa respecto a esa pregunta que está relacionado la ñande estudio. Ha o si no ndaikuaái la ndaipóirõ pregunta che areko peteĩ esquema, peteĩ programa ikatu hag̃uáicha ajapo peteĩ estudio sistemático ikatu hag̃uáicha avei oñentende porã. Entonces, pero si hay pregunta, che siempre oĩ ha'e peẽme, upéicha igustove porque osurgieron la pregunta. Ápe, por ejemplo, oĩ peteĩ algunos he'i pe che nonde'apaitéma la pregunta-pe he'i, ya se respondió lo que yo iba a preguntar. O sea, ahendu la programa he'i ha che ha'e pero péaiko mba'ére ha enseguida osẽ la pregunta he'i ha'ete ku lo mitã nde tiro ganáma. ¿Por qué eso? Porque jaestudiárõ oñondiepa, siempre oĩ jarekóta peteĩ más o menos peteĩ idea ha el mismo mbalento la ñane pregúntata, porque jaime en el tema. Ha, pero no está de más, hermano querido, la perekórõ comentario avei, che ahenduse, aleese ha pepermitirõ che aleéta ápe ko programa-pe avei. Aleeteráta ndéve ko programa. Ha aipotárõ ha'e la nde réra ha'éta, aje'i ha'e haguéicha, che nacheproblémai. Depende de los oyentes hína. Bueno, a ver, otra cosa, mba'éiko la ja'emi. Acá hay una contradicción el texto en guaraní que la vez pasada te pasé. Primera de Corintios 1.3. Ah, que vea. Vea ko ya leéma Con Primera de Corintios 1.3. Con Primera de Corintios 1.9 ya había sido realmente se contradicen también. El mismo autor o en el mismo idioma, en la misma Biblia hay contradicciones. Bueno, mba'eichaguáiko pe ara'e hína ñande 1.3-pe ombohasakue ñande traducción. Ápe arekókuri aunque tamañami ave. Péa con Ñanderuete ñe'ẽ Biblia. Bueno, ani ág̃a la ndaja'éi ha ojapa el resto de la Biblia hína. Mba'e la iproblema he'i ñande. 1.3 de Primera de Corintios. 1.3 con Primera de Corintios. Bueno, ya ne'ĩ oĩngo jahupyty 1.9. Ñandéngo japyta 1, moõiko japyta ñande estudiorã. 1.8 pe jaikéta. Jaleéta ág̃a pe jarrevisamíta upe aryke'y. Arõ oĩmínte que sapy'aite ag̃aite ñasẽta chupe. Jahechami 1.8 veo la jajeikéta hína. Bueno, la confirmación he'i, que nosotros tenemos hasta el fin para que seamos irreprensibles. No solo tenemos que esperar del Mesías, sino que también tenemos que poner nuestra parte. Porque si no estudiamos y si no encerramos en teologías humanas, entonces sí que seremos reprensibles. Primera de Corintios 1:8. Bueno, ¿es cierto ahí? Ahí, a ver, en el cual también os confirmará hasta el fin para que seáis irreprensible en el día de nuestro Señor Jesucristo y Reina Valera. Claro, sí. Ha'e ñane confirmata con el poder del Espíritu Santo, obviamente. Ome'ẽta ñande la dones. Pepe versículo 7 pegui ele'éarã upearã. Cierto ahí pea, kóa ko comentario angete alee. Angete ja'eakue. Porque mba'éiko he'ise la alguno ngo he'i que orekoha la Espíritu Santo, pero cualquier momento nde errefuta chupe porque dice que tiene el Espíritu Santo, pero su doctrina no se ajusta a la Escritura. Pepe la problema hoy. Entonces, en vez de ser irreprensible, irreprensible ngo he'ise ndikatúi mave nembohovái, ndeja'o, nderrefuta ni mba'eve aja. Al fin y al cabo, ella refuta jey chupekuéra aja. Y eso es lo que tenemos que cuidar. Che mismo, ápe kóa ko programa. Esta veces ha'e peẽme ahí. Una cosa es que vos seas reprensible porque sin querer ndaha'éi nde easegura ha nde rekovéima defensa hína ha nde jetyvyrónte hína. En ese caso ja ivaíma, pero che sí, yo digo que soy, me pueden reprender si es que ajavýramo allá. Ha a lo mejor ajavy, ajeequivoca ha nda'íri la che ha'e a la Biblia-pe ha che ha'e otra cosa ha ainventántema. En ese caso soy reprensible. Pero no solamente che, sino ikatu nde o otro hermano, hermana, ohórõ la Bibliaitére ha ointerpretárõ correctamente, entonces la ma nde refutáta, mba'éicha nde reprendéta lo mismo. En este caso, si uno está metido en una falsa doctrina, en una teología puramente humana, ndorekói base y sostenimiento escritural, térã katu oreko peteĩ mala interpretación escritural, el que entiende y el que está mejor instruido, ese le va a reprender al otro. Ha eréta chupe, ha'éko oreko la Espíritu Santo, mba'éicha piko oñerreprende. Una cosa es tener el Espíritu Santo y otra cosa es tener el conocimiento de la Escritura, he'iháicha ápe peteĩ. Angete ja'e pe comentario. Jaestudiarã. Jaestudiarã, sí. ¿Por qué? Porque sí, oĩháicha ápe angete ja'e haguéicha hína. Ikatu jajeequivoca. Jaestudiárõ ñasẽ la error-gui. Aun jaestudiáramo ha jarekóramo la humildad ha jajeequivocáramo ja'e ñanerreprendérõ lo mitã, jarreconoce'arã lo mitã. Jarreconoce'arã. Ahora, en el, acá está en el sentido, por ejemplo, pe jahechami mba'éichapa oĩ jareko Corintio-pe ave. Además, él los confirmará hasta el fin para que sean irreprensibles en el día de nuestro Maestro Yahoshua el Mashiach. Bueno, una cosa que nande reprende la alguien la ejeequivocáramo en la doctrina. Allá, ha erreconoce ha ejecorregi. Pero el mismo Mesías ou ha'óra nerreprendérõ pe mba'e ejapóta. Ha nde ndeikuaaséi mba'eve jetyvyro ha no naneinteresái jepe ake amóa. Ou el Mesías en la segunda venida. Bueno, ha oiko la reprensión de parte del Mesías. ¿Sí? Mba'e ejapóta, mba'e mba'éicha ejedefendéta. Ahora me van a decir usted, pero si el Mesías viene y él puede reprendernos, claro que sí. Y a muchos le va a reprender, seguramente. Mba'e he'i pe 7, 23, 24 de Mateo ve. Señor, Señor, en tu nombre, hemos, en tu nombre, esto, en tu nombre, aquello. Nde, pejeapartamína chehegui. Peẽ ningo obrero sin ley. En el original dice así. Ustedes no cumplieron los mandamientos, ustedes rechazaron los mandamientos establecidos. Ustedes vivieron en desobediencia. Ahora van a querer entrar y van a querer reinar. Lo siento, no van a poder. Ndaikatumo'ãi. Ndaijái. No, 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 no puede ser. Apártense de mí. Y apéiko ndaha'éi reprensión. Upéva hendy. Upépe, upépe la ndajeikéi ápe lo mitã nde reprendérõ, eñatende. Si tu hermano te reprende, si, si algún, alguna persona nde, nde maestro de la palabra he'i nde hermano rejavy ndapecheiarã ápe he'i nde la Biblia ejeequivocárõ, bueno, Epensa'imi ani la ediscuti a muerte, eanalisa la he'íva ndéve ha ejekorregi la oimérõ cierto ejavy, hay que pedir perdón al padre por la falsa enseñanza, a los hermanos por, por enseñarle mal, ha eñerrepone porque más vale eñerrepone nde nerreprendérõ nde rapicha ne hermano querido porque nerreprendéva el Mesías amo ou ou upéva la gentea. Pépe ja Claro, ese ya es otro, ya he'íma nde, upépe ja nandejavéima. Apártense de mí. Ha pépe ja mba'e la oipota, mba'égui ojapóta. Ko'ág̃a nde ikatu ser humano he'i nde hermano ejavy. Bueno, errevisa ejekorrehi pya'e. Ndaipóri apartamiento del Mesías. Pero he'íma nde rejavy. Ha nde reipilla la rejavyha ha ndeikuaaséi mba'eve ha repersisti la nde falsa doctrina. Entonces cuando venga el Mesías, nerreprendéta jo'a. Ha la ha'e nerreprendérõ ja, ule. Peichaite nde ha'éta nde. Bueno. Napentendéirõ hína ko'ã parte, che siempre upéva oĩ ha'e peẽme pe pembou ñande la mensajemi lo mitã. Péichango nde ere kuri ha mba'éicha tal cosa porque nahesakãirõ hína ñañonuhẽa ojojupe la ñañonuhẽarã la pytũmbýi. Ja ñañomyesakã lo mitã con la palabra. Ñanderuete ñe'ẽ oĩ oĩmbaite la respuesta pe. Alguno py ndopillamo'ãi alguna cosa iti porque a lo mejor kóa ko primera de Corintios gui ramo oñepyrũ ñanendie, pero umi aréma oĩ ñanendie hína la en el seguimiento del estudio pues ya ontendéma ko'ã mba'érepa je'e péicha. Ja orekómati base pypukuve miéma ja'e chupe. Bueno. Eh, 9 he'i, fiel es, ¿quién es, quién es lo que es fiel? ¿Quién es el fiel? 9. Fiel es, Reina Valera B, es Dios por el cual fuisteis llamado a la comunión con su Hijo. Perahákena en cuenta péva lo mitã. Heha'ápe oikese hína pe angete he'i'akue ñandéve moõiko oime ápe 9 hína, pévape che interesa hína. Con su Hijo. Mba'érepi oĩ la contradicción ra'e he'i che ápe ra'e. 1, 3, Primera de Corintios 1, 3. Ah, upéva versión guaranípe kuri he'ise. Amén. Oñecontradeci el mismo autor, la misma Biblia, el mismo, en el mismo, en la misma edición se contradice. 1, 3 con 1, 9 he'ise. Ah, que vea la guaraní jelee ápe hína moõpa oho ra'e. Echami péa ha'e. Ñanderuete, héẽ, péango ko kuehe ja jaexplicáma, pero ja jalee jeýta ontende hag̃ua la audiencia he'i. Ñanderuete ha Ñandejára Jesucristo poriahuvereko ha ipy'aguapy tomyenyhẽ pende rekove. Péa Ñandejára ñe'ẽ hína Ñanderuete ñe'ẽ tio héra ko Biblia. Bueno. Ápengo kuri pe ajeexplica oĩ vaiha porque aún la Reina Valera en español le, le refuta. Ñanderuete ha Ñandejára Jesucristo he'i ha upéva nde'íri la original. Ñandejára ñande nde'íri Jesucristo Ñanderuete. No dice que el Mesías es nuestro Padre Celestial en, la, en ninguna de las versiones dice eso. Solamente péa ko versión guaranípe jatopa la upéicha oĩgui. Bueno, ha mba'épe o la 9 oreko. Jahechami Ñanderuete reko noñemoambuéi he'i. Ha'e nopyrũi iñe'ẽ rehe araka'eve. Ha'e iñe'ẽ añetégui. Ha'e ningo penerenói va'ekue peñembopy'a peteĩ hag̃ua ita'ýra, héẽ, apilláma, ñande ita'ýra Jesucristo ndive. Bueno, eh, sí, acá en el versículo 3 de la misma Biblia dice, eh, por el Mesías he'i Ñandejára Jesucristo, ha ápe versículo 9 he'i ita'ýra. Sí. Oĩti contradicción, cierto la ere ryke'y. Está bien tu observación. Ah, la iñimportante péicha ya ñaanalisa. Y si como pueda que es un programa en guaraní, entonces pe topárõ versículo en guaraní pe pemboúneva. Ya jahecha, ya analiza. Entonces pepe ya erekóma otra evidencia. Ya se tiene otra otra evidencia más. Bueno. Eh, Sí, se tiene otra evidencia más de que ahí en el versículo Primera de Corintios 1, 3, ojeequivoca hague, omoĩ vai hague hikuái la oñecontradecíma, ikatúigui la péicha. Cuando hay contradicción en una escritura, uno de los dos tiene que ser la verdad. Mala la verdad, pe oreko hetavea testigo, oreko hetavea prueba, evidencia. Ese es el que, y el que consta en los más originales, en los más originales en el griego. Veamos la más originales en el año, además me cueje. Oĩ papiro del griego desde el año 75, año 100, año 200. Ha la umi otro Biblia pe ndaipóri la upévape oĩháicha ha he'ínte ojekopia hague del griego pues ya. Ahí hay un monje encerrado. Así mismo. Bueno, oĩma pues upéva ya aclarado, sí, hay contradicción. En el, por lo menos en el texto en guaraní de esa Biblia, Erekónte upéva siempre ha ekorrehi ikatu hag̃uáicha umi tapichakuéra oipurúva hína upéva upe Biblia nde epytyvõ chupekuéra. En tal parte he'i péicha, hermano, noĩporãi upéva porque oñekontradeci ha ñande ja'ereko, edocumenta, pedocumenta che hermano la pende descubrimiento ha la jadescubría ko'ápe ha pepilla peho. Vayan documentando. Eso es muy importante. Mba'éicha la jadocumenta, jaescribi, jaanota, jareko la versículo, jareko la evidencia, jareko la prueba, moõpa oĩ hína mba'érepa ha jaconfirma hag̃ua lo mitãme. Ñanderuete ñe'ẽ héra la Biblia. A los que me están enviando mensajes de que están usando esta Biblia en guaraní, pero que están encontrando algunos errores. Ha jatopavéta hína. Anive japurati pe ñañepyrũ ramo hína. Mba'etekóta la ejúta avesamo Mateo guie hína. Péango Corintio pende topáma hína. Y bueno, oĩma. Péichante opa ñane programa ko semana. Ñakontinuátango lunes iko'ẽramo iko'ẽvo. Kuarahy oikéramo ko día jaikuaamo oĩ mag̃ua tapichakuéra mba'épa hína ha Shabbat, péa he'ise hína día jepytuha pytu'uha ára. Ko kuarahy oike guie ko'ẽrõ kuarahy oiképe. Péicha oĩ ñande la ñande ru omanda ñande ha ko'ã mba'e opilláma orovia ha obedeséango iporãitei ha la ne'ĩrape hesakã tuvo tranquilo. En su momento oñehesakãmbáta ñande hína umi ñepytũ'i. Oĩetéma jejotopáta lunes iko'ẽramo iko'ẽvo upéva ko programa hérave hína Ka'ay ha Torano, hermano. Shalom, hasta el lunes, niño.